E vola i Taniela na parofita, wase 7. Ena imatai ni yabaki Pelisasari na tui Papiloni, sa tadra o Taniela ka raica eso na raivotu ena nona imocemoce. Sa qai vola na tadra ko koya, ka tukuna na kena ilakolako. Sa kaya ko Taniela, Au a vakaraica ena noqu raivotu ena bogi, ka raica, sa veivala na cagi vava mai na waitui levu. Ka sa vude cake mai na waitui e va na manumanu lelevu. Sa duidui na nodra itovo yadua. A kena imatai sa vaka na laioni, a sa vakatabana vakaikeli. Au a raica tiko ni sa vuti mai na lawe ni tabana, a sa vakaduri cake mai na qele, ka sa vakatudonutaki ena yavana me vaka na tamata, ka sa soli vua na yalo ni tamata. Ka raica, sa dua tani tale na manumanu, na kena ikarua, ka sa vaka na pera, ia sa duru tu ena dua na ligana. Ka sa tolu na sui ni sarisari sa katia tu e gusuna. A ra sa kaya vua vakaoqo, Tu cake, kania vakalevu na lewe ni ka. Ka oti oqori, kau a vakaraica, ka raica, sa dua tani tale e vaka na lepate, ka sa va na tabana vakamanumanu vuka e dakuna. Sa va tale ga na uluna na manumanu oqori, ia sa soli kina na lewa. A oti oqori, kau a vakaraica ena raivotu ena bogi, ka raica e dua na manumanu, na kena ikava, sa ka rerevaki vakaidina, ka kaukauwa sara. A batina sa lelevu ka aironi. Sa dau basuraka voli ka kania, ia na kena vo sa buturaka. A sa dua tani oqo, ka dua tani na manumanu kece ga sa liu mai vua, ka sa 10 na kena ileu. Niu a vakananuma tiko na ileu, raica, e dua na ileu lailai sa tubu cake mai ena kedra maliwa. Ia e tolu na ileu kau e liu sa cavu ivuvu mai e matana. Ka raica, sa so na matana na ileu oqo sa vaka na mata ni tamata, ka dua na gusuna sa dau vosa vakaviavialevu. Au a raica tiko ka so na itikotiko vakaturaga sa qai viritoka. Ia sa dua sa ka dede sara na nona bula sa tiko mai. Sa vulavula na nona isulu me vaka na uca vulavula, kei na drau ni uluna sa vaka na vutika ni sipi e savasava. Sa nona itikotiko na yameyame ni bukawaqa, ia na yavana sa vaka na bukawaqa. A bukawaqa sa drodro mai vua, ka ra sa udolu vakaudolu sa qaravi koya, ka oba vakaoba sa wavu tu e matana. Sa tiko na mataveilewai, a sa tevuki na ivola. Au a qai vakaraica ena vuku ni domo ni vosa ka levu sa cavuta na ileu koya. Au a raica tiko ni sa vakamatei na manumanu koya, ka vakarusai na yagona, ka sa biu ki na bukawaqa. Ia na kedra vo na manumanu sa kau tani na nodratou lewa. Ia sa vakabalavutaki ga na nodratou bula ka dua na yabaki kei na dua na gauna. Au a vakaraica na raivotu ni bogi, ka raica, sa lako mai ena o kei lomalagi e dua sa vaka e dua na luve ni tamata, ka sa lako mai vei koya sa dede sara na nona bula, ka ra sa kauti koya sara vua. A sa soli vua na lewa, kei na vakarokoroko, kei na matanitu, me ra qaravi koya ko ira na tamata kece, kei na veivanua, kei na dui vosavosa. A nona lewa na lewa sa sega ni mudu, ena sega ni takali, kei na nona matanitu ena sega ni vakarusai. Ia ko i au ko Taniela sa qai rarawa na yaloqu ena yagoqu. Ia sa vakidroataki au na raivotu oqo. Au a torova e dua vei ira sa wavu tu, ia kau a taroga vua na kena dina ni ka kece ga oqo. A sa tukuna mai vei au ko koya, ka sa vakatakila vei au na kena ibalebale ni veika oqo. Na manumanu levu oqo vava sa le va na tui, eratou na tubu cake e vuravura. Ia ko ira na yalosavasava i koya sa cecere sara, era na rawata na matanitu, ka ra na taukena na matanitu ka sega ni mudu. Io, ka sega sara ni mudu. Au a qai via kila na kena dina ena vuku ni kena ikava ni manumanu, o koya ka dua tani vei iratou kece ga, o koya ka rerevaki sara, ka vakabatina aironi, ka vakaiqaso parasa, o koya ka dau basuraka voli, ka musumusuka, ka buturaka tu na kena vo. Ena vuku tale ga ni lewe 10 ka tu e uluna, a dua tale sa tubu cake mai, ka tolu sa bale e matana. Io, na ileu koya ka vakamatana, ka dua na gusuna sa dau vosa vakaviavialevu sara. Na kena irairai sa kaukauwa vakalevu, ka vakalailai na kena irairai ni nona itokani. Au a raica na ileu koya, ni sa qai ia na ivalu vei ira na yalosavasava, ka sa gumatua vei ira. Ka yacova na nona lako mai ko koya sa dede sara na nona bula. Ka sa qai soli na lewa vei ira na yalosavasava i koya sa cecere sara, ka sa qai yaco na gauna me ra taukena kina na matanitu ko ira na yalosavasava. Sa qai vakakoya, a kena ikava ni manumanu, sa na kena ikava ni matanitu, sa na tubu e vuravura. Ena duatani oqori ka duatani na veimatanitu kece ga, ia ena kania na vuravura taucoko, ka na buturaka ka musumusuka. Ia na ilewe e 10 ena matanitu koya sa lewe 10 na tui ena tubu mai, ka dua tale ga ena tubu me taravi ira. Ena duatani ko koya oqo vei ira ka tubu e liu. Ia ena vakamalumalumutaka ko koya e lewe tolu na tui. Ia ena dau cavuta ko koya na vosa ca vei koya sa cecere sara, ka na dau vakacacani ira na yalosavasava nei koya sa cecere sara. Ka vakananuma me vukica na gauna eso kei na lawa eso. Ia ena soli ki na ligana, ka me oti mada e dua na gauna, ka so tale na gauna, ka dua na tiki ni gauna. Ia ena tiko na mataveilewai, ka ra na kauta tani na nona lewa, me vakacacana ka vakarusa, ka me vakaotia sara. Ia na matanitu kei na lewa, kei na kena levu ni veimatanitu e ruku i lomalagi taucoko, ena soli vei ira na yalosavasava nei koya sa cecere sara. A nona matanitu sa matanitu e sega ni mudu. Ia ko ira na turaga kece ga era na qaravi koya, ka talairawarawa vua. Sa vaka tu oqo na kena itinitini ni ka koya. Ia ko i au ko Taniela, sa vakidroataki au vakalevu sara na nanuma ni lomaqu, ka sa duatani mai vei au na mataqu. Ia kau a maroroya ga e lomaqu. Wase 8. Ena ikatolu ni yabaki ni lewa i Pelisasari na tui, sa dua na raivotu e rairai vei au, io, vei au ko Taniela, a sa tarava na ka ka rairai vei au e liu. Ia kau a raica na raivotu, a sa yaco niu a raica, kau sa tiko mai Susani, na vale vakaturaga, ena yasana vakailama. Ia niu a raica na raivotu, kau a tiko ena bati ni uciwai ko Ulai. Ia kau a ta cake ka raica, sa dua na sipi tagane ka tu ena bati ni uciwai. A sa rua na kena ileu. Ia na ileu oqori sa cecere, ka dua sa cecere vei rau. Ia ko koya sa cecere sa tubu e muri. Au a raica na sipi tagane ni sa cumu tu vakakira, kei na tokalau, kei na ceva. A sa sega so na manumanu sa tu rawa e matana. Sa sega tale ga e rawata me kaliraka mai na ligana. Sa cakacaka ga ko koya me vaka na nona veitalia, a sa tubu me levu. Ia niu a vakananuma tiko, raica, sa dua na me tagane sa lako mai ra, ka lakova na dela i vuravura taucoko. A sa sega ni tara na qele. Ia na me tagane oqo sa dua na kena ileu vakaitamera ena maliwa ni matana. A sa lako mai ko koya ki na sipi tagane sa rua na kena ileu, o koya kau a raica ni sa tu ena bati ni uciwai. A sa ciciva mai ena nona cudru kaukauwa. Ia kau a raici koya ni sa toro mai ki na sipi tagane, ka sa yalo ca vua, ka sa vala kei na sipi tagane, ka musuka ruarua na kena ileu. Ka sa sega na kaukauwa vua na sipi tagane me tu rawa e matana. A sa vakabalei koya sobu ki na qele, ka buturaka. Ka sa sega e dua sa kaliraka rawa na sipi tagane mai na ligana. Ia na me tagane sa tubu kina me ka levu sara. Ia ni sa kaukauwa ko koya, sa qai ramusu mai na kena ileu levu. A sa tubu cake mai me kena isosomi e va na ka vakaidina, vaka ki na mata ni cagi vava kei lomalagi. Ia mai na dua vei iratou sa tubu mai e dua na ileu lailai, ka sa yaco me levu sara, vaka ki na mata ni ceva, ki na tu i cake tale ga, ka vaka ki na vanua matalau. A sa viavia levu mai, io, vei ira na ivavakoso vakalomalagi. Ka sa biuta sobu ki na qele eso vei ira na ivavakoso kei na kalokalo, ka buturaka. Io, sa viavia levu tale ga ko koya vua na turaga ni vavakoso, ka sa kauta tani na isoro ni veisiga. Ka sa biu wale na tikina ni nona vale tabu. Ia na ivavakoso sa soli vata yani kei na isoro ni veisiga ena vuku ni talaidredre. A sa biuta na ka dina ki na qele, a sa cakacaka tiko ka yaco. Au a qai rogoca e dua sa yalosavasava ni sa vosa, ka sa vosa e dua tale na yalosavasava vua sa vosa e liu. Me bogi vica tiko na raivotu ni soro ni veisiga kei na talaidredre sa vuna na veivakarusai, me soli vata kina na vale tabu kei na ivavakoso me buturaki sobu? A sa kaya vei au ko koya, Me bogi 2300, ena qai vakasavasavataki na vale tabu. A sa yaco, niu sa raica oti na raivotu, koi au ko Taniela, ka sa qara tiko na kena ibalebale, raica, sa qai tu mai e mataqu e dua sa rairai vaka na tamata. Ia kau sa rogoca na domo ni tamata e na macawa ni bati ni uciwai ko Ulai. A sa kaci, ka kaya, Ko iko, Keperieli, mo vakamacalataka vua na tamata oqo na raivotu. A sa toro voleka mai ko koya ki na tikina kau sa tu kina. Ia ni sa lako mai ko koya, kau sa rere, ka cuva vakatubu i cu. Ia sa kaya vei au, Mo kila, ko iko na luve ni tamata, ni sa bale ga ki na gauna ni vakataotioti na raivotu. Ia ni sa vosa tiko vei au ko koya, kau sa moce lutu, ka namata ki na qele. A sa tarai au ko koya, ka sa vakaturi au cake meu tu e na yavaqu, ka kaya, Raica, au na vakatakila vei iko na ka e na yaco e na iotioti ni cudru, ni na yaco ga na kena iotioti e na gauna sa loku. A sipi tagane ko a raica ka rua na kena ileu, ko i rau na tui Mitia kei na tui Perisia. Ia na me vutivuti, sa i koya na tui Kirisi. Kei na ileu levu e na maliwa ni matana, sa kena imatai ni nodra tui. Ia ni sa musuki koya, ka tubu mai e va na kena isosomi, e na tubu mai e va na matanitu mai na matanitu koya, ka na sega ni kaukauwa me tautauvata kaya. Ia e na gauna ki muri ni nodratou matanitu, ni sa qai rui levu mai na nodra ca na dautalaidredre, e na qai tubu mai e dua na tui e mataqaqa, ka dau kila vere. Ia e na gumatua ko koya ni sa qaqa, ia sa sega ni nona dina na qaqa. E na ka vakaidina na nona dauveivakacacani. E na yaco ko koya ka cakacaka tiko, ka vakarusai ira sa kaukauwa, kei na matanitu tabu. Ia ni sa qaseqase tale ga ko koya e na vakayacora tiko na vere ni ligana. E na dau dokai koya tale ga e lomana. Ia ni ra sa sautu tiko, e na vakarusai ira kina na lewe vuqa. E na bolei koya tale ga na nodra Turaga na turaga. Ia ni sa sega na liga e tarai koya, e na musuki ga ko koya. Ia sa dina ga na raivotu ni veiyakavi kei na veimataka sa tukuni oti. Ia ko iko, mo maroroya na ivola ni raivotu, ni sa ka ni gauna ka yawa. Ia ko i au ko Taniela, kau a ciba, ka qai tauvimate bogi vica, ka oti kau sa tu cake, ka cakava na nona cakacaka na tui. Ia kau a kidacalataka na raivotu, ka sa sega e dua e macala vua. Wase 9. E na imatai ni yabaki i Taraiase na luve i Easuerasi, a kawa ni kai Mitiani, o koya ka a buli me tui ni matanitu ni kai Kalitia. E na imatai ni yabaki ni nona lewa, ko i au ko Taniela, kau a kila mai na vola na iwiliwili ni yabaki, sa yaco kina na vosa vei Jeremaia na parofita, ni na 70 mada na yabaki na kena lala tu ko Jerusalemi. Ia kau a vaqara na mataqu vua na Turaga na Kalou, meu vakasaqarai koya e na masumasu, kei na kere loloma, e na lolo, kei na isulutaga, kei na dravusa. Ia kau a masu vei Jiova na noqu Kalou, ka vakatusa vua, ka kaya, Kemuni na Turaga, na Kalou levu ka rerevaki, ka vakabauta tiko na veiyalayalati kei na loloma vei ira sa lomani koya, kei ira sa vakabauta na nona vunau. Keimami sa ivalavala ca, ka sa cala, ka sa caka ca, ka sa talaidredre, ni keimami sa vuki tani mai na nomuni vunau kei na nomuni lewa. Keimami sa sega tale ga ni vakarorogo vei ira na nomuni talatala na parofita, era vosa e na yacamuni vei ira na neimami tui, kei na neimami turaga, kei na neimami qase, kei ira kece ga na lewe ni vanua. Sa nomuni, Turaga, na cakacaka dodonu, a sa neimami na mata madua, me vaka e na siga oqo, io, ko i keimami na kai Juta, kei na lewe i Jerusalemi, kei na Isireli kece ga, ko ira sa voleka, kei ira sa yawa. E na veivanua kece ko ni sa dui vakasevi ira yani kina, e na vuku ni nodra talaidredre era sa talaidredre kina vei kemuni, kemuni na Turaga, sa dina ga me keimami mata madua, kei ira tale ga na neimami tui, kei na neimami turaga, kei na neimami qase, ni keimami sa ivalavala ca vei kemuni. Sa nei koya na Turaga na neimami Kalou na yalololoma, kei na dau vakabokoci ni valavala ca, ia sa dina keimami sa talaidredre ga vua. Keimami a sega tale ga ni vakarorogo ki na domo i Jiova na neimami Kalou, me keimami muria na nona vunau sa tauca vei keimami e na gusudra na nona italatala na parofita. Ia ko ira kece na Isireli era sa talaidredre ga ki na nomuni vunau, ni ra sa gole tani, me ra kakua ni vakarorogo ki na nomuni vosa. O koya oqo sa sovaraki kina vei keimami na cudru kei na vosa ni bubului, sa volai e na vunau i Mosese na italatala ni Kalou, ni keimami sa ivalavala ca vua. A sa vakadinadinataka ko koya na nona vosa ni veicudruvi ka baleti keimami, kei ira na neimami turaga ni lewa era sa lewai keimami, ni sa vakayacora kina vei keimami na ca levu, ni sa sega ni caka e ruku i lomalagi taucoko me vaka na ka sa caka ki Jerusalemi. Me vaka na ka sa volai e na vunau i Mosese, sa yacovi keimami na ca kece oqo. Ia keimami a sega ga ni ia na neimami masumasu e na mata i Jiova na neimami Kalou, ka me keimami lesu tani mai na neimami caka cala, ka kila sara na nomuni vunau dina. O koya oqo sa vakananuma kina na ca ko Jiova me vakayacora vei keimami, ni sa yalododonu ko Jiova na neimami Kalou e na nona cakacaka kece ga sa cakava, ni keimami sa sega ni vakarorogo ki na nona vosa. Ia ko i kemuni, Jiova na neimami Kalou, ko ni a kauti keimami na nomuni tamata mai na vanua ko Ijipita e na ligamuni kaukauwa, ka sa rogo sara kina na yacamuni me vaka e na siga oqo. Keimami sa ivalavala ca, keimami sa caka ca ga, kemuni na Turaga, me vaka na nomuni cakacaka dodonu kece. Me suka tani mada ga na nomuni cudru kei na nomuni lesa mai na nomuni koro ko Jerusalemi, na nomuni ulunivanua tabu. Ia na neimami valavala ca kei na nodra caka ca na neimami qase sa vuna na kena vakarogocataki ko Jerusalemi kei ira na nomuni tamata vei ira kece era tiko volivoliti keimami. Ia mo ni rogoca mada, na neimami Kalou, na masumasu ni nomuni tamata kei na nona kere loloma. Ia e na vuku ni Turaga, me cila mai na matamuni ki na nomuni tikotiko tabu sa lala tu. Kemuni na noqu Kalou, mo ni vakalakala daligamuni, mo ni rogoca, me yadra na matamuni, mo ni raica na neimami vanua sa lala, kei na koro sa vakatokai e na yacamuni. Ni keimami sa sega ni tauca na neimami masumasu e matamuni, e na vuku ni neimami cakacaka dodonu. E na vuku ga ni nomuni yalololoma levu, kemuni na Turaga, mo ni rogoca, kemuni na Turaga, mo ni vakabokoca na ca. Kemuni na Turaga, mo ni vakarorogo ka cakacaka, e na vukumuni ga na noqu Kalou. Mo ni kakua kina ni vakaberabera, ni sa vakatokai e na yacamuni ga na nomuni koro kei ira na nomuni tamata. Ia niu a vosa tiko, a masu, ka vakatusa na noqu ivalavala ca kei na nodra ivalavala ca na kai noqu na Isireli, ka ni sa tauca na noqu kere loloma e na mata i Jiova na noqu Kalou, e na vuku ni ulunivanua tabu ni noqu Kalou, io, niu a masu tiko, sa vuka sara mai na tamata ko Kepirieli, o koya kau a raica e na raivotu e na ivakatekivu, ka sa tarai au e na tiki ni yakavi sa vakacabori kina na isoro. A sa vakamacalataka mai, ka vosa vei au, ka kaya, I Taniela, au sa qai lako mai meu vakavukui iko, ka mo kila ka mada, ni sa tekivu na nomu kere loloma sa yaco mai na vosa. Ia kau sa lako mai meu tukuna vei iko, ni ko sa tamata daulomani. O koya oqo mo kila kina na vosa, ka vakasamataka na raivotu. Sa loku e 70 na wiki vei ira na kai nomu kei na nomu koro tabu, me qai tarovi na talaidredre, ka bokoci na ivalavala ca, ka sorovaki na caka cala, ka vakayacori mai na cakacaka dodonu e sega ni mudu. Ka me dregati na raivotu kei na parofisai, ka me lumuti ko koya sa yalosavasava sara. Ia mo kila ka vakasama, mai na gauna sa tukuni yani kina, me vakavoui ka tara tale ko Jerusalemi, ka yacova na Mesaia na Turaga, e na vitu na wiki. Kei na vakavoui ka caka tale na salatu, kei na ikeli ni koro, io, e na gauna ni ca. Ia ni sa oti e 62 na wiki, ena qai muduki na Mesaia, ka segai e na vukuna. Ia ko ira na nona tamata na Turaga ena lako mai, era na vakarusa na koro kei na tikina tabu. Ia na kena iotioti ena yaco vata kei na dobui. Ena yacova tale ga na iotioti ni valu na dauveivakarusai sa lesi. Ia ena vakadeitaka ko koya na veiyalayalati kei ira e lewe vuqa, ka me dua na kena wiki. Ia ena veimama ni wiki ena vakaotia ko koya na isoro kei na imadrali. Ia ena taba ni tikina tabu ena tu kina na ka vakasisila sa dauveivakarusai, io, me yacova na ivakataotioti. Ia na ka sa lesi ena sorovaki vua na dauveivakarusai. Wase 10. Ena ikatolu ni yabaki i Sairusi na tui Perisia, sa dua na ka sa vakaraitaki vei Taniela, o koya ka vakayacani tale ga ko Pelitisasari. E sa ka dina sara, io, sa dua na ivalu dede, ka sa kila na ka oqo ko koya, ka sa macala vua na raivotu. Ia ko i au ko Taniela, ka'u a tagi tiko ga e na gauna ko ya ka tolu sara na wiki. Ka'u a sega ni kania na kakana vinaka, se'u tovolea na lewe ni manumanu se na waini, ka'u a sega tale ga ni lumulumu, ka me oti mada e tolu na wiki taucoko. Ia e na ika24 ni siga e na imatai ni vula, ni'u a tiko e na bati ni uciwai levu ko Itikeli, au a qai ta cake ka vakaraica, ka raica, sa dua na tamata sa vakaisulu e na isulu lineni, ia na tolona sa vauci e na kaula dina ni Ufasi. A yagona tale ga sa vaka na perili, kei na matana sa rairai vaka na livaliva. Na matana ruarua sa vaka na cina caucaudre e rua, ia na ligana kei na yavana sa vaka na parasa makamaka livata, kei na rorogo ni domona sa vaka na domo ni lewe vuqa. Ia ko i au duadua ga ko Taniela, ka'u a raica na raivotu. Ia ko ira na tamata keitou tiko vata sara ga ni raica na raivotu, ia sa tauvi ira na sautanini levu, ka ra sa dro me vunitaki ira. Ia ko i au ka'u a tiko duadua ga, ka raica na raivotu levu oqo, ia sa sega ni vo vei au na kaukauwa. Ia na noqu vinaka sa vuki me ca, ka sa yali vei au na noqu kaukauwa. Ia ka'u a rogoca ga na domo ni nona vosa. Ia ni'u a rogoca na rorogo ni nona vosa, ka'u sa moce lutu koto, ka namata ki na qele. Ka raica, sa qai tarai au e dua na liga, a sa vakaduri au e na duruqu kei na qeteqete ni ligaqu. A sa kaya vei au, O iko Taniela, na tamata daulomani, mo kila na vosa ka'u sa tukuna vei iko, ka tu cake e na yavamu. Ni'u sa qai talai mai vei iko. Ia ni sa vosataka na vosa oqo vei au ko koya, ka'u sa wavu tu ka sautanini. Sa qai kaya vei au ko koya, Mo kakua ni rere, Taniela, ni sa rogoci na nomu vosa mai na kena imatai ni siga ko a vakasara kina na lomamu mo kila, ka vakararawataki iko e na mata ni Kalou. Ia ko i au, ka'u sa lako mai e na vuku ni nomu vosa. Ia sa vorati au na turaga ni matanitu ko Perisia ka bogi 21. Ka raica, sa lako mai me vukei au ko Maikeli, e dua vei ira na turaga ka liu, ka'u mani tiko ga yani mai kea kei ira na tui Perisia. Au sa qai lako mai me'u vakatakila vei iko na ka ena yacovi ira na kai nomu e na gauna mai muri, ni na bogi vuqa mada na raivotu. Ia ni sa vosa oti vakaoqo vei au ko koya, ka'u sa vakacuva na mataqu ki na qele, ka'u sa galu tu. Ka raica, sa dua e rairai vaka e dua vei ira na luve ni tamata sa qai tara na tebe ni gusuqu, ka'u a qai dala ga ka vosa, ka kaya vua sa wavu tu e mataqu, Noqu turaga, e na vuku ni raivotu sa yaco kina vei au na noqu rarawa, ia sa sega ni vo tiko vei au na kaukauwa. Ni na rawa vakaivei vei au na nomuni tamata na noqu turaga, me'u veivosaki kei kemuni na noqu turaga? Ia ko i au, sa sega ga vei au na kaukauwa, sa sega tale ga ni vo vei au na icegu. Sa baci mai tarai au tale e dua sa vaka na tamata na kena irairai, ka sa vakaukauwataki au, ka kaya, O iko na tamata daulomani, kakua ni ko rere. Mo vakacegu, mo kaukauwa ga, io, mo kaukauwa ga mai. Ia ni sa vosa oti vei au ko koya, ka'u sa qai kaukauwa mai ka kaya, Mo ni vosa tiko mai na noqu turaga, ni kemuni sa vakaukauwataki au. Sa qai kaya ko koya, O sa kila se cava beka na ka ka'u sa lako mai kina vei iko? Ia oqo, ka'u na lesu tale mada me'u vala kaya na tui Perisia. Ia ni'u sa lako yani, raica, ena qai lako mai na tui Kirisi. Ia ka'u na tukuna vei iko na ka sa volai e na ivola dina, ka sa sega e dua sa veivuke kei au e na veika oqo, ko Maikeli ga na nomudou turaga. Wase 11. O i au tale ga, e na imatai ni yabaki i Taraiase na kai Mitia, ka'u a tu me'u vakataudeitaki koya ka vakaukauwataka. Ia ka'u na qai tukuna vei iko na ka dina. Raica, ena le tolu tale na tui me tui Perisia. Ia na kena ikava ena vutuniyau vakalevu vei iratou kece ga. Ia ni na kaukauwa ko koya e na vuku ni nona iyau, ena vakauqeti ira kece kina me ra vala kei na matanitu ko Kirisi. Ena qai tubu mai e dua na tui qaqa. Ia ena ka levu sara na nona matanitu, ka na veitalia voli tale ga ko koya. Ia ni sa qai tubu cake ko koya, ena qai musuki na nona matanitu, ka na wase va vaka ki na mata ni cagi vava kei na lomalagi. Ka segai vei ira na nona kawa, ka na sega tale ga ni tauvata kei na nona matanitu ka lewa. Ni na cavu i vuvu na nona matanitu, me nodratou na tani, ka sega ni nodra oqori. Ia ena kaukauwa mai ko koya na tui ni ceva, kei na dua tale ga vei iratou na nona tamata turaga. Ia ko koya oqo ena kaukauwa vei rau. Ena lewa tale ga ko koya, ka sa na matanitu levu na nona matanitu. Ia ni sa oti na yabaki eso, erau na tovata. Ia na luvena yalewa na tui ni ceva ena lako mai vua na tui ni tokalau me ia na veiyalayalati. Ia ena sega ni rawata tiko na kaukauwa ko koya, ena sega tale ga ni tiko dei ko koya na tui, se na nona kaukauwa. Ia ena soli ga yani ko koya na yalewa, kei ira ka kauti koya mai, kei na nona kawa, kei koya ka vakacegui koya ena gauna ko ya. Ia ena tubu e dua na coke mai na wakana me isosomi kei koya na tamana. Ena lako vata mai ko koya kei na nona ivalu, ka curuma na nona koro ni valu na tui ni tokalau, ka vala kei ira ka na gumatua. Ia ena kauta tale ga vakabobula ko koya ki Ijipita na nodra kalou, kei na nodra turaga. Ena kauta tale ga na nodra iyaya talei e siliva ka koula, ka na tiko ko koya, ka na vuqa na nona yabaki, ka lailai na nona yabaki na tui ni tokalau. Ia ena laki curuma ko koya na nona matanitu na tui ni ceva, ka qai lesu tale ki na nona vanua. Ia ko ira na luvena na tui ni tokalau ena vakauqeti mai, ka vakasoqona vata na ivalu era lewe vuqa. Ia ena lako dina mai, ka luvuca, ka lako basika yani. Era na qai lesu, ka mai ni vala, io, ki na nona koro ni valu. Ia ena yalo ca mai na tui ni ceva, ka na lako mai me mai vala kaya na tui ni tokalau. Ena tu vei ira na lewe levu sara ko koya. Ia ko ira na lewe vuqa era na soli ki na ligana. Ia ni sa kauti ira tani na lewe vuqa ko koya, ena laveti cake na lomana, ka na sa vakabalea na lewe udolu vakatini. Ia ena sega ni kaukauwa kina ko koya. Ni na baci lesu tale na tui ni tokalau, ka mani tu vei ira na lewe levu ka ra lewe lailai e liu. Ia ni sa oti na yabaki eso ena lako dina yani ko koya kei na ivalu levu kei na iyau levu. Ia ena gauna ko ya, ena lewe vuqa era na tu cake me ra vala kaya na tui ni ceva. Ko ira tale ga na kai nomu era yalo kaukauwa era na vakalevulevui ira, me ra vakayacora na raivotu. Ka ra na bale ga. Ia ena lako ko koya na tui ni tokalau, ka viri Suva, ka kaba na veikoro sa viribai kaukauwa. Ia na ivalu mai na ceva ena sega ni tu rawa, se na nona tamata digitaki ena sega tale ga na nodra kaukauwa me ra tu rawa. Ia ko koya sa mai vala kaya ena vakayacora na lomana, ena sega tale ga e dua me tu rawa e matana. Ena mai tiko tale ga ko koya ena vanua matalau, o koya ena vakarusai ena ligana. Ia ena segata tale ga ko koya me laki curu vata kei na kaukauwa ni nona matanitu taucoko, kei ira vata kaya na tamata dodonu. Ena cakacaka vakaoqo ko koya. Ia e dua na gone marama me sa vakacacataka ena solia vua. Ia ena sega ga ni tudei kaya se totaki koya. Ena qai segata tale ga na veiyanuyanu, ka na rawa e vuqa. Ia e dua na turaga ni valu ena muduka ga ena vukuna na nona dauveivakalialiai, ka vakasuka vua na nona veivakalialiai. Ena qai vagolea na matana ko koya ki na koro ni valu ni nona vanua dina. Ia ena tarabe ga, ka bale, ka na yali sara. Ena tu me taravi koya e dua na tamata sa na beci ga, a ra na sega ni solia vua na vakarokoroko ni matanitu. Ena yaco kina ena vinaka, ka rawata na matanitu ena dauveicavilaki. Ia ena taba ni dobui era na uani tani kina e matana, ka kasere, kei koya tale ga na turaga ni veiyalayalati. Ia ni sa mai to vata kaya ena cakacaka vakailasu ga ko koya, ni na lako cake kina ko koya, ka yaco me kaukauwa, ka lewe vica ga na nona tamata. Ena laki curu ko koya ki na veiyasana sa sautu ka vutu ni ka, ka cakava na ka eso sa ra sega ni cakava na nona qase, se na tamadra na nona qase. Io, ena dui biubiuta vei ira ko koya na ka e kovei, kei na itoki ni valu, kei na iyau. Io, ena vakananuma tiko ko koya ki na veikoro ni valu ka bogi vica ga. Ia ena uqeta ko koya na nona kaukauwa kei na nona qaqa me vala kaya na tui ni ceva kei na nona mataivalu levu. Ia na tui ni ceva ena vakauqeti me vala kaya kei na mataivalu levu sara ka kaukauwa. Ia ena sega ni tu rawa ko koya, ni ra na vakananuma eso na kena vere me ca kina. Io, ko ira era kania na nona magiti era na vakarusai koya. Ia na nona ivalu ena vaka na dobui, a ra na bale mate e lewe vuqa. Ia sa na lomadrau ruarua na tui oqo me caka ca, rau na vosa lasu tiko ni rau kana vata e na dua na tepeli. Ia e na sega ga ni yaco. Sa na yaco ga na kena iotioti e na gauna sa lokuci. E na qai lesu yani ko koya ki na nona vanua ka sa levu na iyau e na kauta. Ia na lomana e na ca ki na veiyalayalati tabu. E na rawa ka, ka lesu tale ki na nona vanua. E na gauna sa lokuci e na baci lesu tale, ka tadu yani ki na mataniceva. Ia e na sega ni vaka na nona lako e liu, se na nona lako e muri. Ni na mai vala kaya e so na waqa ni Kitimi, ia e na waicala kina ko koya ka lesu, ka cudru ki na veiyalayalati tabu, ka na rawa ka. Io, e na lesu mai ko koya, ka na golevi ira era biuta na veiyalayalati tabu. Ia e dua na ivalu e na mai totaki koya, ka ra na vakacacana na tikina tabu e kaukauwa, ka kauta tani na isoro sa ia e na veisiga, ka vakaduria na ka vakasisila sa dau veivakarusai. Ia ko ira e so era sa vakacataka na veiyalayalati, e na vakacacani ira ko koya e na nona dau veicavilaki. Ia na tamata era kila na nodra Kalou, era na gugumatua ka rawa ka. Ia ko ira na tamata yalomatua era na vakavulici ira na lewe vuqa. Ia era na bale ga e na iseleiwau, kei na yameyame ni bukawaqa, kei na veivakabobulataki, kei na veikoveraki ka bogi vuqa. Ia ni ra sa bale, era na vukei vakalailai. Ia e na kabiti ira tale ga ko ira e lewe vuqa e na dau veicavilaki. Ia e so vei ira era yalomatua era na bale, e vakatovolei ira, ka vakasavasavataka, ka vakavulavulataka, ka yacova na iotioti, ni sa bera na gauna sa lokuci. Ia na tui e na veitalia voli ga, ka na vakaceceretaki koya, ka vakalevulevui koya me uasivi vei ira kece na kalou. Io, e na cavuta ko koya na ka e veivakurabuitaki vua na nodra Kalou na kalou, ka cakacaka yaco, ka me oti mada na veicudruvi, ni na caka ga na ka sa lesi. Ia e na sega ni via kila ko koya na Kalou ni nona qase, se na nodra ka domoni na yalewa, se dua na kalou tani, ni na vakalevulevui koya ki na ka kece ga ko koya. Ia me kena isosomi, sa na vakarokorokotaka ko koya na kalou ga ni valu. Io, e na vakarokorokotaka ko koya na kalou era sa sega ni kila ko ira na nona qase, e na koula, kei na siliva, kei na vatu talei, kei na ka domoni. E na vakatu oqo na nona cakacaka e na koro ni valu vua na kalou tani, sa i koya ga e na kila ko koya. Ka vakalevulevuya e na ka lagilagi, ka na lesi ira me ra nodra turaga na lewe vuqa. Ia na vanua e na vota ko koya me vakaivoli kina. Ia e na gauna ni kena ivakataotioti e na mai cumu vua ko koya na tui ni ceva. Ia na tui ni tokalau e na cici vua me vaka na covulaca, o koya kei na qiqi ni valu, kei na tamata sa vodo ose, kei na waqa e vuqa. Ia e na curuma na vanua e so, ka luvuca, ka lako basika yani. E na curuma tale ga ko koya na vanua matalau, ka vuqa na vanua e na vukici. Ia oqo e na bula mai na ligana, ko Itomi, kei Moapi, kei ira ka liu vei ira na luve i Amoni. E na dodoka tale ga ko koya na ligana ki na veivanua. Ia na vanua ko Ijipita e na sega ni bula. Ia e na rawata ko koya na iyau levu, io na koula kei na siliva, kei na ka domoni kece ga ni Ijipita. Ia na kai Lipea kei na kai Iciopea e na muria na we ni yavana. Ia na irogorogo mai na tu i cake kei na tokalau e na vakidroataki koya. O koya oqo e na lako yani kina e na cudru levu me ia na veivakacacani, ka me vaqeavutaka na lewe vuqa. Ia e na vakaduria na veivalelaca ni nona koro vakaturaga e na maliwa ni waitui ruarua e na ulunivanua tabu ka lagilagi. Ia e na yacova na nona iotioti, ka sega e dua me na vukei koya. Wase 12. Ia e na gauna koya e na tu cake ko Maikeli, na turaga levu, o koya sa totaki ira na luvedra na kai nomu. E na qai yaco e dua na gauna rarawa, sa sega sara e vaka kina mai na ivakatekivu ni matanitu ka yacova na gauna koya. Ia e na gauna koya era na vakabulai na kai nomu, o ira kece sa na kune ni ra volai e na ivola. Ia era lewe vuqa vei ira sa moce e na kuvu ni soso era na yadra, e so vei ira me ra bula ka sega ni mudu, ka so vei ira me ra madua ka beci ka sega ni mudu. Ia ko ira sa vuku era na serau mai me vaka na rarama kei lomalagi, kei ira era sa saumaki ira na lewe vuqa, me ra yalododonu me vaka na kalokalo ka sega ni mudu. Ia ko iko, Taniela, mo maroroya na vosa, ka dregata na ivola, me yaco mada na kena ivakataotioti. Era na veiciciyaki na lewe vuqa, ka na vakalevutaki tale ga na vuku. Ia ko i au ko Taniela, ka'u a vakaraica, ka raica, sa lewe rua tale e rau wavu tu, e dua ena bati ni uciwai oqo, ka dua ena bati ni uciwai koya. A sa kaya e dua vua na tamata sa vakaisulu lineni e tiko e cake, ko koya sa tiko e ra na uciwai: A cava na kena dede me na qai yaco na iotioti ni veika oqo e veivakurabuitaki? Au a qai rogoca na tamata sa vakaisulu lineni e tiko e cake, ko koya e ra na uciwai, ni sa dulaka ko koya na ligana imatau kei na ligana imawi ki lomalagi, ka bubului, ka cavuti koya sa bula ka sega ni mudu, ni na dua mada na gauna, ka so tale na gauna, ka dua na tiki ni gauna. Ia ni sa musuka oti ko koya na nodra kaukauwa na mataqali tabu, ena qai vakayacori na ka kece ga oqo. Ia ko i au ka'u a rogoca, ia ka'u sa sega ni kila. Au a qai kaya, Noqu turaga, a cava sa na kena ivakataotioti ni veika oqo? A sa kaya ko koya, Mo lako ga, Taniela, ni sa maroroi tu ka dregati na vosa me yaco mada na gauna ni vakataotioti. Era na lewe vuqa ena vakasavasavataki, ka vakavulavulataki, ka vakatovolei, ia ko ira na tamata ca era na caka ca ga, ka ra na sega sara ni kila rawa ko ira na tamata ca, ia ko ira sa vuku era na kila rawa. Ia mai na gauna ena kau tani kina na isoro ni veisiga, ka vakaduri cake na ka vakasisila sa dau veivakarusai, ena bogi 1290. Sa kalougata ko koya sa waraka, ka yacova na bogi e 1335. Ia ko iko, mo lako ga me yaco mada na ivakataotioti, ni ko na vakacegu ka tu ena nomu ivotavota ni sa yaco na kena iotioti ni veibogi. Emeni.